Oh, that's a banger. Þú verður að heyra þetta. Ok, ég ætla að gefa þér heyrtólum mín. Ég ætla að gefa þér heyrtólum mín. Ég ætla að hlusta á þín á þitt lag og með mínum eyrum. Ítt á play. Ok, ítt á play. Ok, play. Þetta er sound heimur. Hæ, Hefnu. Þeir eru svo hefnar. Þeir eru svo hefnar að eiga hvora aðra. Þið eruð hefnar stelpur. Það er eiga hvora aðra að. Það er hinn raunverulega hefni. Það finnst mér allavega. Þetta eru hefnar stelpur. Þeir eru svo hefnar. Þeir eru svo hefnar að eiga hvora aðra. Tvær hefnar stelpur sem eiga hvora aðra að. Þeir eru hefnar stelpur. Tvær hefnar stelpur. Hefnar stelpur sem eiga hvora aðra að. Þeir eru ekki lánsamar, þeir eru hefnar. Þið þjónustuð hvora aðra. Og þess vegna eru þið hefnar. Hefnar stelpur í dag. Mér finnst það. Ein hefn stelpa, önnur hefn stelpa. Stelpur sem eiga hvora aðra að. Það eru ekki lánsamar, það eru hefnar. Hinn raunverulega hefni. Þið hugsið kannski með ykkur. Gott og vel, þær eru hefnar, en eru þær svona hefnar? Já, þær eru ansi hefnar. Þannig að þær eiga hvora aðra að, þetta eru stelpur sem eiga hvora aðra að. Þú eru ekki lánsamar, þetta eru hefnar.